Ütelge nüüd, mis ma pean tegema ja nüüd on juba kaks minutit läinud. Pead allapoole. Just. Kuna te olete nüüd selgelt nägijad minuga võrreldes, miks te mind piinate? Me kõik sünnime vanadena ja peame eluaeg vaeva nägema, et noortena surra. Tip-topi sa, Vello. Don Vello. Poi un medio oriente che ha conosciuto. Inshallah. Inshallah. Olen segi, tähendab, see on mul praegu küll küsimus, et mida ma ehk veel jaksaksin ära teha. Ta sätib ennast surema. Aga see ei ole mitte minek rahu poole, vaid ta on ärevil. Ta on ärevil, nagu enne mõnda pikka põnevat reisi.